Kardom, aphrangsi kadokave Karbi Anglong arat aphan, itum dak DTAC pensi methang asai hem along labangso social media ajotai along itum nangthe chepaklang pon nangtung, lake itum dak Dongkamukam DTAC committee penlo, itum labangso alam aputhak kopi pusi itum pinongve ajo apor pusitame labangso social media ajotai along itum jongjong ahem methang asai hem along labangso media along kopi athesi nung kevang nangkok ma labang ke lapulo. Jasemet pet patumi het jong la APHLC pu, itum APHLC kedokok aphi pusitame alanglitum APHLC pu amen kachi-ir thuji pu labangso BJP alam toi pensi jasemet keklem tahai po. Labangso along itum kadokave Karbi Anglong arat aphan tame manghudun nangne pu abangsi nelitum kadokave aphan tame chiningrilo. Lapen itum chinidam, itum APHLC kedothip atum, itum asar J.I. Kathar aphan itum kekroithip arat, itum Hemprek longvek nangji lapen Sixth Schedule ingtangvek nangji pu ning kethethip arat atum abangke jasemet pet manghuhe pusi nelitum chinidamlo. Kamanghu atum lake la BJP RSS atumsi jasemet kamanghudamji labangke. Lapen leader kachekrong atum la non ason bok lana atumsi kamanghudamsi theklongji. Itum APHLC pen abangke, itum ahokpet APHLC pen abangke itum kamanghu thangnat ave, lapen jasemet pen itum kejongdam kangtung labangso APHLC itum asar J.I. Kathar pen kejapon labangso APHLC aphan alangtum kaphere pen ajok BJP atum mate RSS atum labangso kaphere pen ajoksi labangso APHLC itum asong aphan nangkapaphukdunji lapen nangkethakdunji pu aphansi alangtum bidi kanglim pen labangso APHLC alangtum chi-ir ponji pusi 17 arni rat amei pi ta pemam ponji pusi alangtum la isi akido tame selamlo lapen alangtum along along tame itum thondamlo. Lasi labangso along abangke kadokave Karbi Anglong arat tame dunde lapen dunde pusi itum chinidam lapen kamanghudamji ke la bok lana atumsi manghuchotji pusi itum chinidamlo. Athe labangso along itum kopi pusi kejongdun nangkok ma lake itum APHLC pu ta itum chipubomlo itum asar J.I. Kathar tame. Kipudam ke lahelo, all party ilitum chelangpet pen, ilitum a Sixth Schedule aron ateng pen, Hemprek kangthim Article 244A tame hangrappet nangji pusi itum kaike APHLC asong, itum asar J.I. Kathar pen chenglok, Central Committee a-team kedo-an lapen itum LAC a-President Secretary atum kadokave arat tame itum asonsi ningjebomlo, lapen itum Hemprek longvek nangji lapen Sixth Schedule aron ateng itum chaharjak long nangji pusi itum thanbomlo. Tangte labangso alam ningjebom aphi pusitame kopi apotsi BJP RSS Bongo Sena alam toi pen APHLC non amahang kapathekthuji pu abangke, labangke nelitum kadokave Karbi Anglong arat tame chedondunde lapen ladak DTAC Dongkamukam arat tame labangso keseng atum aphan madu a-Karbi non lake Karbi hijan kachelang un-e lapen Hemprek kehang asong aphan kapatikukdun asong pusi itum labangso alang itum aphan mangejong nangkokpo. Pudamlo pulo tangte nanglitum labangso nangtum apok aphan chot pulo tangte kaprek kaprek avarsai nangtum chi-irnon. Kaprek kaprek asong nangtum chi-ir tame, sitame APHLC ahokpet kachesong along abangke nanglitum labangso asong amen abangke ir-edet nangji pusi itum nanglitum aphan chiningridunlo. Itum khei non Karbi Anglong angkangpi arat, Sixth Schedule arat, Sixth Schedule kachinine pen chenglok, itum asar J.I. Kathar APHLC nang asong alangli nangpangrum pen, labangso asong pen itum aphan Sixth Schedule alam nangkethan pen chenglok, Hemprek kosonsi kepelong nangji ma alam nangkethan pen chenglok, itum Karbi Anglong arat unity lapen ke ilitum Hemprek kangthim longvek nangji pu apharman tame itum asar J.I. Kathar nangthanlo. Tangte kopi apotsi ning achethe itum APHLC along dorapetpe alanglitum kopi apotsi kaprek APHLC keseng thuma. Ke ilitum khei Hemprek longlok na lapen Sixth Schedule ingtangdet na pu labangso nangkethakdun abangphu, abangphi atumlo pusi itum hokdam nangkokpo. Jasemet pet labangso non 17 arni latum arat amei pi kebiji abangke thekdamnon Karbi Anglong aphan arni ke-ik asonsi pinchongpo. Kopi apotsi arni ke-ik kapangchongji ma pulo tangte itum a-Karbi atum kachethak ong-onglo pusi itum asar J.I. Kathar tame APHLC itum aphan labangso asong nangparjaplo. Tangte labangso asong aphan nangtum kaprek kethak lang pu abangke lake arni ke-ik Karbi Anglong aphan kevanji kangtung atumlo pusi nelitum jongpon nangkokpo. Lasi neli aphi dolang kethanponji atum alangtum pen le paningjepon thunang. To, kardom. Tumi het jong social media along eklang alamthe, non tarik 17 arni APHLC party akimi kesengji pu alamthe aputhak nelitum DTAC committee pen kachedondunde alamthe si pini nelitum sitame puthot paklang pon thupo. Non ilitum thekdam longlo Tuliram Ronghang. Ilitum aphan APHLC aphan nangkapherepik ajok. Alangli bidi langno klempik, asai dopiklo alangli keklem, ilitum aphan nangkethak dunji aphan sitame alangli un-edet pen ajoksi non puthot alangli ako APHLC la kangtang kring Karbi Anglong along fastest party pu aphan nangkethak dunthuji aphansi alangli puthot non APHLC akimi nangkesengthuji aphan alanglitum bor-ithulo. Lapen labangso along karjapponji a-president ke James Hanse pu aphansi ilitum ta non ko chiniponlo. Alanglisi labangso party puthot chepahemphuponji pusi nelitum chinilo. Alangliphan nelitum neli ke-oi dam athai thangta ave, bonsitame alangli inut APHLC kangtang kring a-party dokok aphi alangli APHLC nangkarjapponthuji aphan alangli CM lapen BJP, RSS atum ketoi aling alangli kekroidun abangke alangliphan ke ilitum isi kemanghu asonsi thekponlonglo. Alangliphan laso ateng alangli keklem pulote alangli ke khei aphan asap ta kamathak avedet asonsi neli thekponlonglo. Dei? Lasi non tarik 17 arni ilitum Karbi Anglong arat kedo-an, atok anu kedo Karbi atum an sitame labangso a-party non akimi kesengji pu la APHLC kesengji pu along ke ilitum kadokave tame ardi chipidun nangne, lake itum aphan nangpamanghu aphan chot labangso a-party ke. Ilitum langdam sinang labangso a-party non alanglitum khei apharman ba Hemprek apharman si alanglitum nangcheparjanji aphansi alanglitum labangso a-party menam a-motto ke alanglitum enponlo. Unity, justice lapen ke autonomy pusi alanglitum chi-irpon labangso along. Dei, te athangte alanglitum labangso party kecheseng ha kedamtang ason sakthaksi anuttin a-party ba asongtin le nangseng ta Hemprek apharman, anuttin le nangseng ta Hemprek apharman. Dei, ilitum kadokave ta theklonglo ke kedamtang arni anta. Bonsitame pini arni komat a-party lo Hemprek apharman nangkeklempi ke? Ave, badu ta ave, Tuliram Ronghang nangbatai ansi Hemprek palongpo, palongpo, Hemprek hangnang, hangnang pu batai ansi chechak chelang. Pini arni pachun ma, pachunche mati. Lason thaksi, non laso party khei aphansi karjabi putangte, alanglitum kedo alongri, Sixth Schedule, Sixth Schedule alam alanglitum dak enponpedet, pu pulo lake. Daniel Teron athang ason thaksi alanglitum labangso party tame manpo. Daniel Teron ta Sixth Schedule go back pu kaningjepon ke alangli ha mathadam tha. Non laso party ason athak ta lason athak pu, latum ta Sixth Schedule go back pu atum lo manpo mo kijut ke. Lasi ilitum kadokave ta manghudun nangnelo, APHLC ke lake dovetlo, lapen dothiplo, ilitum aphan nangkarjapi Central Committee atum Angtong sir, J I Kathar lapen Kursing Timung atum an tame ilitum aphan lam keme, lam jume, lun lam tumo tame akeme itum aphan nangthanponlo, lasi la alanglitum along le, ilitum kadokave tame ardi chipidun lonang, non kevangji tarik 17 arni abangke ilitum kadokave tame dunde pen, methang methang asai cheklempo pusi neli ahin pen tame choningri ponthulo, kardom. Pini aphrangsi kedamtang ahut patumi helang dei. Labangso APHLC akimi kesengji pu along abangke karjapdunvek aphi backbone ke komatlo pulotangte labangke BJP atumlo. BJP along ke komatlo pulotangte akehai Tuliram Ronghang CM, Karbi Anglong CM, lapen MP, MLA kedo-an atum, EM haihui atumsi non la APHLC akimi kesengji pu along ke halatumsi karjapdunlo. Dei, halatumsi karjapdun pulotangte lapen akam keklempi atum komatlo pulotangte lake Poklana atumlo. Dei, Poklana atum pulotangte komatlo pulotangte latum ke det longri chinghon thekthe, khei longri chinghon thekthe, tangka cholong nangpo la-an ke latum ke. Apok ingkrang lote choklo pon latum ke. Dei, apok ingkrang lote choklo, tangka ikira tangka maha aphan loklo klempo. Api oso reng nangpo la-an ke latum ke matha-i. Amethang akhei aphan mathalo, longri aphan mathalo. Alongri jutkok nang, akhei virde nang pu aphan ke latum mathalo. Bonsita mo arnisi ilitum kachesong un-edet aphi pulotangte angton ta labang aphorap beji. Nanglitum, netum asong thor asong ke nanglitum amen en nangne, ako amen enji ta aron ave nangtum. Alongri le prekjam puson kaprek alam. Sitame ladak isi pen alongri along abangke lake amen kenji si kangli. Inut amonit pinangso angbong asomar aphan amen isivet irchom dun abang ne. Ave. Lasi nanglitum la non APHLC akimi keseng abangke nanglitum non mati paprai thak si akimi. Athe nangtum chepaprai re yogi, nangtum therak vek ni arnisi ma arnisi ke, therak vekji nangtum. Ni, the aron ateng si damji. Lasi nanglitum kamatha nangphu pleng ma plengple ma labang matha pame tha. Kamatha aphu kepleng atum pulo tangte matha pameji, matha parsik pameji, bang aphan kapanahok dunji, kapahelo ji, dunji akam keklemkle, kamatha pame atum pulo tangte. Bonsita pini arni nangtum kamatha pameme, kamatha thekthe pusi bang aphan kapaheno dun, song aphan kapaheno dun, det longri kachariji atum aphan kapaheno dun. Lapen non kedo, non Karbi Anglong Autonomous Council kekhi boi BJP atum kopi pusi labangso asong along kacherap dun ma, aphi karjap dun ma pulo tangte, mo arnisi arni, non APHLC atum jongsi haidetlo pulo tangte, alangtum abang kachematha dam abangke, anvan avedet nang, duk bok nang, tangka maha avedet nang, non kedobom anghoi ta, non kedobom anghoi pen sunak etpo pu kachematha ajoinesi nangtum pini arni labangso asong akam keklem. Lasi nangtum lapuson keklem nangne, nangtum hotur cheman chemannon, sitame khei hotur chemanri. Methang khei hotur angbong chemanri. Hotur cheman te bang khei pen hotur chemannon. Nang methang alongri hotur chemanri. Nang methang jutang jubar hotur chemanri. Ahok pen alam ke. Lasi neli lamthe pen ke pirung abangke la-an paklang cholo. Kardom.